Siedzimy dalej u pana Grzegorza na balkonie i to jest takie mocno strategiczne miejsce, bo pan Grzegorz, a właściwie jego pasja kolejno, jeszcze nie ostatnio, to jest fotografowanie. I ja sam trzymam takie zdjęcie, które mnie richtig zauroczyło, bo pan Grzegorz fotografuje z tego miejsca tamten obiekt, który jest sam na tym zdjęciu, a to jest brama Słońca. Richtig unikalna rzecz z wielkiej płyty. I panie Grzegorzu, jak dawno fotografujecie i jak to ta brama Słońca fotografujecie i po jakiemu? Brama Słońca sama w sobie no, tak wygląda, jak wygląda, ale w otoczeniu zachodu słońca wygląda bajecznie. Dlatego czasami udaje mi się zaobserwować, jak siedzę w pokojach, zachody słońca. Specyficznie, bez obróbki zachody słońca są rewelacyjne. Tam jest tyle barw, że żaden chyba malarz nie wydobyłby, a jedyny stwórca może wydobyć takie barwy, jakie tam widać. I to trwa chwileczkę, 5 minut i się spektakl, że tak powiem, bajeczny kończy. Także ta chwila musi być szybko, muszę wyskoczyć, zrobić zdjęcie, jedno, drugie, trzecie i później wybrać, które najlepsze. Jak dawno fotografujecie? Ojejku, fotografuję, ja mam bardzo dużo zdjęć, bo fotografuję stale. Z tym, że to jest kronika rodzinna. Od najmłodszych lat, ten jak był mały taki, tamten jak zrobił kupa majtki albo coś tego. Także to jest wszystko u mnie zrobione. Każde dziecko ma swoją kronikę fotograficzną, od najmłodszych, od takiego małego, bajtla ma swoją kronikę. A to amatorsko. Czasami mi się uda rzeczy zrobić taką piękną, jak, które widzę przyrodę. To jest tak zwana fotografia wypoczynkowa, przyrodnicza, gdzie jest dużo barw i to mnie właśnie takiej jakiejś specjalnej, innej nie robię fotografii. No ale mieliście wystawy przecież. Tak. Sprawicie, jakie to te wystawy były, jakie to były? To właśnie były tereny, które tutaj się znajdują, a które trzeba znaleźć. Są piękne rzeczy koło Tychów, które o różnych porach dnia mają różne barwy i różną swoją specyfikę tych zdjęć, że można odbierać z przyjemnością, odpoczywając przy tym, włączając odpowiednią muzykę, oglądając zdjęcia i to jest właśnie dopełnienie tego piękna. A te wystawy kaj były? Wystawy to były chyba we wszystkich domach kultury, klubach, w Tychach, ponadto w bibliotekach, w bibliotece 7, 13, w 11, w Tęczy, w tych ośrodkach tu. Nie startuję dalej, bo to nie są wielkie prace, tak na moją miarę robię blisko i to mi daje satysfakcję. Takie ostatnie pytanie dotyczące fotografii, jeszcze nie ostatnie w ogóle. Ja bardzo cenię takie zdjęcia, które są na papiurku, no ale to też macie jakaś niezachowikowane w komputerze, ja? Tak, Czyli większość na płytkach. Większość zdjęć już, bo teraz to już jest, no wiadomo ile kosztuje jedno zdjęcie, a emeryt nie ma wiele, także staram się to wszystko trzymać i tego mam o wiele więcej właśnie na płytkach z każdego roku, mam każdy rok, tam są zdjęcia, tam jest rzeczywiście, to jest mały procent, tam jest ileś razy więcej tego. Bo wiecie, ja się bez toho spytam, bo ja się zawsze staram, co będzie, jak wielki brat wyłączy na całku elektryka, ale to dobrze, że na papiorku też macie. Także pięknie Wam dziękuję, a Was zaproszę na kolejną pasję pana Grzegorza.